Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă mơbrơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn hmâo ha čô čô rai pơthâo brơi kơ Yêsu Khua pô kơhnăn kơ ƀing mơnuih Galilê. Pilatô lŭk ră gơñu, hrŏm hăng gơnam gơñu hơdua. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih mĭn ƀing ană Galilê anŭn soh sat hloh kơ abih bang ƀing ană Galilê pơkŏn, yua kơ gơñu añ laĭ kơ tơnap tui anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih. Samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Pô 88 čô mơnuih anŭn djơ̆ sang glông Silôam trư̆ kơdih djai. Gih mĭn gơñu tŏng hơnư̆ hloh kơ ƀing pô dŏ amăng Yêrusalem hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih. Samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua hiăp pơhmutu tui anai: Pô anŭn hmâo ha phŭn hơra tla amăng đang pô kơƀao. Ñu nao ĕp pô ƀơi phŭn anŭn samơ̆ ƀu bưp ôh. Anŭn ñu laĭ kơ pô mă bruă đang pô kơƀao: Anai 3 thŭn laih, kâo rai ĕp pô ƀơi phŭn hơra anai, samơ̆ ƀu bưp ôh. Ih trŏm hĭ gơ̆ bĕ, pioh hơgĕt gơ̆ pran lŏn đŭt. Pô anŭn laĭ glaĭ: Ơ Khua, lui lăng gơ̆ 1 thŭn anai dơ̆ng, tơguan kâo krơi lŏn tŭm ta hăng tŭ asuh. Bơ gih kơdih gơ̆ mơ̆ pô thâo. Plah ƀu tui anŭn, ih amra trŏm hĭ gơ̆. Ơ yă amĭ ama, wĕt wa, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ƀing ta kơdơ̆k hơdip amăng bơyan 40 hrơi. Či laĭ bơyan Khua Yang Adai abih bang mơnuih kiăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta lăng glaĭ tơlơi ta pô ƀơi anăp Khua Yang Adai. Kiăng kơ ƀing ta thâo, hiư̆m pă ƀing ta hơdip hăng Khua Yang Adai kah hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Hăng lơm ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, tơdah ƀing ta thâo ƀing ta hơdip ƀu djơ̆ hăng Khua Yang Adai ôh. Yua kơ ƀing ta pơmĭn, ƀing ta pơhiăp, ƀing ta ngă bruă lu tơlơi ƀu gŏp gan ƀơi anăp Khua Yang Adai. Lơm anŭn Khua Yang Adai iâu ƀing ta, ƀing ta thâo kơhma̱l, thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, thâo pơhiam hăng Khua Yang Adai kah hăng adơi amai adơi ayŏng, đăm mơ̆ Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta lăng glaĭ tơlơi ta pô, ƀing ta ƀu thâo kơhma̱l ôh, ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai ôh, ƀu thâo kơhma̱l ôh, ƀu thâo pơhiam hăng Khua Yang Adai kah hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Lơm anŭn sĭt biă ƀing ta ƀu gŏp gan jing ană Khua Yang Adai ôh, hloh dơ̆ng ƀu gŏp gan čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar jing kŏng ngăn kơ ƀing ta ôh. Kah hăng Yêsu Khua laĭ kơ abih bang mơnuih kiăng rĭm čô ƀing ta tui anai: Gih mĭn ƀing ană Galilê anŭn soh sat hloh kơ abih bang ană Galilê pơkŏn hă? Yua kơ gơñu añ laĭ kơ tơnap tui anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh, Kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơdah gih ƀu wơ̆t glaĭ ôh, abih ƀing gih amra răm rai tui anŭn mơ̆n. Či laĭ amăng tơlơi ƀing ta hmâo lu wơ̆t ƀing ta lăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, hăng ƀing ta pơmĭn, ƀing ta pơhiăp, ƀing gơñu hmâo lu tơlơi soh sat hloh kơ ƀing ta. Yua anŭn ƀing ta ƀu thâo kơhma̱l ôh, ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai ôh. Lơm anŭn Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta, tơdah ƀing ta ƀu thâo wơ̆t glaĭ, ƀing ta amra răm rai kah hăng ƀing gơñu mơ̆n. Yua kơ ƀing ta hmâo tơlơi soh sat, samơ̆ ƀu thâo kơhơman, samơ̆ ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, ƀu thâo pơhiam hăng Khua Yang Adai kah hăng adơi amai adơi ayŏng, lơm anŭn sĭt biă ƀing ta amra rơgao amăng tơlơi soh sat. Hăng ƀing ta rơgao amăng tơlơi soh sat, či laĭ ƀing ta pơrơngiă tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn tui ta anai, tal sa ƀing ta iâu laĭ tơpruă, kiăng kơ amăng bơyan 40 hrơi anai, rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta thâo lăng glaĭ hơdip ta pô, đah mơ̆ ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Thâo pơplih pran jua, pơplih phrâo hơdip, kiăng kơ gŏp găn jing ană Khua Yang Adai, đah mơ̆ ƀing ta čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng Yêsu Khua laĭ mơ̆n: Pô anŭn hmâo ha phŭn hra tơla amăng đang muah, samơ̆ tlâo thŭn ƀơi ƀu hmâo pô ôh. Yua anŭn ñu laĭ kơ pô ngă bruă đang muah: Glŏm hĭ. Samơ̆ pô anŭn laĭ kơ pô đang muah: Dŏ ha thŭn ƀơi, tơdah ƀu hmâo pô dơ̆ng tah, či laĭ ih amra glŏm hĭ gơ̆ ñu. Či laĭ amăng tơlơi ƀing ta hmâo lu wơ̆t, ƀing ta čơkă lu bơng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ ƀing ta ƀu thâo yua tŭm bơng hiam anŭn kiăng ƀing ta hơdip hăng ngă bruă Khua Yang Adai. Kiăng kơ tŭm hiam, bơng hiam ƀing ta čơkă mơ̆ng Khua Yang Adai jing lu hlâo dơ̆ng amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta. Yua anŭn Yêsu Khua tŏ guan ƀing ta. Ƀing ta kơhơman tañ bĕ, yua kơ dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ƀing ta. Jĕ giăm laih, či laĭ tơlơi hơdip ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta ƀu thâo hơbĭn pơpă hiư̆m pă Khua Yang Adai iâu ƀing ta ôh. Yua anŭn ñu laĭ kơ ƀing ta tañ mơtam wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Đah mơ̆ yua bơng hiam Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta, ƀing ta hơdip hăng ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Đah mơ̆ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, lơm lăng ƀing ta, ƀuh ƀing ta, či laĭ thâo Khua Yang Adai mơ̆n, kiăng kơ ƀing gơñu čơkă Khua Yang Adai jing Ama, lơm anŭn hmâo yua brơi kơ ta kah hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Samơ̆ tui ta anai ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô. Ƀing ta laĭ: Ơ Khua Adai, hmâo lu wơ̆t amăng tơlơi hơdip kâo, kâo pơmĭn, kâo pơhiăp, kâo ngă bruă lu tơlơi soh sat. Hăng hmâo lu bơyan 40 hrơi mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu thâo kơhơman ôh, ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Ih ôh. Yua anŭn rơkâo Ih pap brơi kơ ƀing ta. Hăng ƀing ta iâu laĭ, kiăng kơ rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta khŏm hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Khŏm hmư̆ hăng hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta gŏp găn jing ană Khua Yang Adai, đah mơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ƀing ta ƀu thâo kơhơman, ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai, lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ta, ƀing ta amra răm rai tui anŭn mơ̆n, kah hăng ƀing ană ƀơi Galilê, lơm ƀing gơñu ƀu thâo kơhơman, ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Yua anŭn tui ta anai, ƀing ta pơyơr khul ƀing ta, sang anŏ kăng rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta iâu laĭ tơpruă, rơkâo Khua Adai brơi kơ ƀing ta Jua Mơyang, đah mơ̆ Ñu git gai pran jua ƀing ta, git gai tơlơi ƀing ta, ngă bruă ƀing ta, kah hăng tŭm tơlơi ƀing ta pơmĭn, tŭm tơlơi ƀing ta pơhiăp. Kiăng kơ ƀing ta gŏp găn jing ană Khua Yang Adai hăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀing ta iâu laĭ tơpruă.